2023-мӗш ҫул тӗлне республикӑра улталаннӑ пайҫӑсен ыйтӑвне кашни регионта татса пама хушнӑ ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин. Чӑваш Енре те ҫак ыйтупа тимлеҫҫӗ. Улталаннӑ пайҫӑсен тӗлӗшпе федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн шар курнисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе е укҫа тӗревӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен тӗлӗшпе мӗнле йышӑну тӑвассине пайҫӑсен фончӗн сӑнав канашӗ йышӑну тӑвать. Хальлӗхе ытларах чухне йывӑрпа ҫӗкленекен ҫуртсене туса пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре чӑрмавлӑ 16 ҫурта строительство ӗҫӗсене вӗҫлемен тӗрлӗ пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. 2300 ытла ҫын ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫаймасӑр нушаланать. Вӗсене хӳтӗлес тӗллевпе Чӑваш Ен Правительстви ҫул-йӗр картти хатӗрленӗ. Мӗнле адреспа вырнаҫнӑ-ха ҫак ҫуртсем? Тӗслӗхрен, Гагарин урамӗнчи офис центрӗ. Ӑна кӗҫех вӗҫлемелле. Пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фончӗ 16 объектран пиллӗкӗшӗ тӗлӗшпе йышӑну тунӑ ӗнтӗ. Тӑватӑ объектра строительство ӗҫӗсем пӗтеҫҫӗ. «Триас» компанирен хваттер туянса улталаннисем укҫа илме пултараҫҫӗ. Граждан урамӗнчи ҫуртра тӑваткал метр туяннисем кӑрлач уйӑхӗнче хваттер уҫҫине илееҫҫӗ. Алса компанин пайҫисем те Соляной микрорайона куҫма пултараҫҫӗ. Тутарстанран килнӗ строительство пӗрлешӗвӗ пулӑшнипе ку ӗҫсем кӗҫех вӗҫленмелле. «Лидер» тата «Альянс» недвижимость строительство организацийӗсем вара ҫука юлас тапхӑрта. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.